Шупашкар администрацийӗ реклама лаптӑкӗсене тара пама ҫӗнӗ килӗшӳсем ҫирӗплетнӗ. Малашне рекламӑна 200 евро щит ҫине вырнаҫтарӗҫ. Унсӑр пуҫне чарӑнусенче 10 хушма лаптӑк пулӗ. Шупашкарта реклама вырнаҫтарма ирӗк илессипе аукционсем ирттереҫҫӗ. Ҫапла майпа кӑҫал аренда лаптӑкӗсен шучӗ 18 таран ӳсет. Пӗтӗмӗшле Шупашкарта 200 еврощит вырнаҫтарӗҫ. Вӗсен сарлакӑшӗ 3 метр, тӑрӑшшӗ 6 метр. Хальхи вӑхӑтра пӗр тӑваткал метр реклама хакӗ 500 тенкӗ.